Wel, ni dal efo'r Bustych ynghylch y gwartheg a cystadleuaeth y ffermwyr ifanc. Cystadleuaeth newydd yma yn y ffair eiaf sydd da ni. A mae'r beirniad wedi bod yn slic iawn yn gwneud I benderfyniad. Mae e wedi mynd am rhif 1182. Mr Craig Davies wedi mynd â hi. Gyda'r Bustych wedyn ni bod yna las Prydeinig yn hwn, Dion? Oes, o'n I ddweud yn y ddau. Bustych da iawn, ar y teg. Yn llawn cig, yn neud o'n smart iawn yn dweud Dylan. Di, mae'n llawn cig, mae'n wedi droi allan yn neis iawn yn chwarae teg. Ac Adam Corfield yn ail. A mi fydd y Bustach yma nawr I esbonio I bawb adre beth sy'n digwydd. Mi fydd y Bustach yma yn mynd ymlaen I gystadlu y pencampwriaeth y Bustych. Does na ddim brydiau cynhenid yma yn osbarthiadau'r bif ifanc o ran y Bustych. Mae yna heffrod cynhenid yma, does na'n Bustych cynhenid yma. Felly, mi fydd y Bustach I ni'n gweld yn y llun fan hyn nawr yn mynd yn erbyn y brydiau y Bustych cyfandirol yn y bencampwriaeth hynny yn y man. A mae pawb yn edrych ymlaen nawr at y cystadlu sydd I ddod heddi ynghylch y gwartheg. Mae yna ddiwrnod mawr o'n blaenau ni. Pencampwriaethau y bif ifanc, yr heffrod y Bustych, ac wrth gwrs y brif bencampwriaeth. A digon o gystadlu I gadw pawb yn fysi drwy'r dydd.